Tu jingkah in Pathen thu a isim dingu Philippi bung 4 chang 4, ibonchauvin khatvei ga ding u hite. Nangho Pakai a kipah thanom jingun, tikit leuvinge kipah thanom jingun. Philippi bung 4 hi ibonchauva ihet diu tahsan in, ibonchauvin khatvei ga sim u hite, Philippi bung 4 chang 4. Kipah me, bonchan tou u hite. Tu jingkah Bible chang isim uva hin, houbung sunga tu jingkah a huhhingna changa Jesu Christa tahsan ho, kipana, lhagao lama, ahilouleh itahsa uva, ahilouleh lhepna itohnau muna, boina itohnau, lhepna hihen lang, boina hihen lang, ahilouva ahile, natna genthei tah nathohna mun hijongle, tuni jingkah hin igeldoh dingu chu, Christa huhhingpu a tahsan, Jesu Christa tahsan hon ichan diu pa hi igeldoh teng le bou, tu jingkah a Bible chang isimdoh u, nangho Pakai a kipah thanom jingun, tikit leuvinge kipah thanom jingun ti hi ichan thei diu ahi. Ahin mihem hinkho ahin, pengthah hinkho hen lang, ahilouva ahile, pengthah lou hinkho hijongle, bangkhat kom le kipana nikho ahung lhung jin, kah le lhasetna nikho ahung lhung jin, ahilouleh kah teng le insung mi khat jong chu igel toh bang lou, ahilouva le ingaitona toh bang lou, ahilouleh ei jong ithilgon khat, ithilbol khat chu ikinepna toh bang louva, lampi ihin jotnau nikho jong ana um jin ahi. Tu jingkah hin, igamsung dinmun hi ivet teng le, thinglhang mite a dingin jong ikinepna te ho hi, tuchung assembly, Manipur la assembly hung um pa hi, hiche hin, thinglhang mite boina te ho, hahsatna te ho jong, ahilouva ahile ikivaipohna te ho jong hi eihin hetpeh uvin tin, assembly a jong hung kipodoh intin, iboina te ho hi hung kiseipoh intin, kum ijat ham khat, ningkum kum masa langa kona, hiche igamsung u thinglhang mite eihetpeh theilouna boina tamtah te ho hi, tuchunga hin, hiche ADC bill ho, thil tamtah ho hi hung kipodoh intin, government in jong eiho a dingin thilpha hin gong inte ti chu thinglhang mite kinepna ahi. Ahinla hiche tahsa lama jong chu ikinep laitah uva chun, assembly a ilamkai ho, ahilouva le mopohna nei ho le achang dinga lom ho jong chun, kamcheng ahin keh talou jeh u chun, tulaitah hin, ATSUM toh vaihomna noiya hin, igamsung uva hin, boina ho hi nasatah in lhunkhum in ahi. Boina chu tribal issue ahin, ahinla tribal issue lah a chun, jani nilhah chu vet teng le ache le avale ho gari kihal lhahpi jong umin, ama a dinga chun vangset umtah, hiche nu hiche pa ham khat chu boina lentah sulham dinga kalsong jong hi maithei ahi. Insung kipana kina kalsong jong hi maithei ahi. Hitobang dinmun hi tulai in jong, eihon jong igamsung dinmun uva idin u ahi. Jingteng jongle tribal lamkai ho jouse Senapati a meeting um ding ahi. Christian leadership ahin, houthu lam ahin, gamsunga nam lamkai ho ahin, haosa upa ahin, kikhopna um ding ahin. Itobang thil hung sohbe ding chu eihon ihepouvin ahi. Tunia, ibola chuchu kahin sei ham ti tengle, kiloikhomna hoa jong hin, social lama kiloikhomna hen lang, houbung langa jong kiloikhomna hoa jong hin ivet teng ahile, thil hi igon le igel bang ahilouleh ingaito banga hi ahung soh louna phat jong hi ana um jin ahi. Chuteng chule mihem a dingin lhahdaina, ahilou ahile lungthasetna, thil tamtah te ho jong hi ana um jin ahi. Tuni jong hin lhagao lam dinmun hi ivet tengle, i houbung sung hin, ken jong katao jingin, ahilou le houbung sung dinmun ho hi kave jingin ahi. Ahilouleh ichate ho hi, in mun hen lang, eikoma ahung nau hi jongle counseling ibolna hi, mi pengthah khat, twilut khat jong chu counseling ibol tengle, khonunga dinga hi, pengthah chu la hi ngal a, khonunga dinga hi kisun lel la nei hi, minu mipa ho jong ijat ham khat i um uve. Na. Kami mosona chu ahipon, mi pengthah khat hija, kipana hinkho inei theilou pau, ahilou ahile, mi pengthah khat hija, huhhingna chang khat kahi tai tia kihetchetna nanei a, twilutna jong kichehtahna nei a, ahivanga, vangam kalut ding hinam ti hi, agel lai a hi, kisun lelna nei a, hinkho manga jong mi ijat ham khat hi aumin ahi. Tuni hin hiche hi, eiho jong tu jingkah a, Pakai maicham phunga hung lut ho jouse in, Philippi bung 4 chang 4 na, nangho kipah thanom jing un iti pau hi, lhagao lama hi, kipana thanopna pa hi. Lhepna tamtah lah le boina tamtah lah ahi, na lhagao dinmun pa hi, nasuhjang jing hinam ti hi, tu jingkah hin, iga kigel ding uvin, kahin seidoh nom in ahi. Ibola chu eiho hi, houbung mite ho, koudoh chate ho chu, achoma um ding ho chu, ahilouleh chonsetna kut a kikoudoh chate ho chu ibola kipah jing ding, akipah nau chu aseile jing diu, kipah jing ding ahi, Pathen thun eiseipeh u ham iti tengle, tu jingkah hin, lhepna te ho jong hi ibola ijo ji lou u ham? Ahilouleh lhepna douna dinga hin, eihon manchah lentah tah ngai ham? Ahipoi. Lhagao a Pathen in, lhagao thu Pathen thun in, tonsotna dinga eichansah ho hi tu jingkah hi, igeldoh teng uleh, lhepna te ho hi ijo thei bep diu ahi bouve ahi. Von hoi ji, tahsa phat ji, kichep thep ji, ahilouleh lungthim phat ji chu hilou ding ahi. Lhagao lama kipana, nangho kipah thanom jing un hiche, lhagao kipana ichan pau chu, napengthah nikho a kipana nachan pa hi, nageldoh teng chule, lhepna te ho jong hi ijo bep diu chu ahi. Achuti ahile tu jingkah in, Christa huhhingpu a tahsan ho, achan ding, ichan diu pa hi tu jingkah in, thah geldoh kit utin, lhepna te ho hi, Hebrew bung 12 chang 4 na in, nangho, thisan soh leuvin chonset dounan panna nanaipouve ti chu. Na. Achuti ahile tu jingkah hin, lhepna te ho, lhepna te ho hi kajo ji poi. Ahilouleh chonsetna chun kavel lhuh ji e. Ahilouleh kipana hinkho pa hi kakimansah ji e ti hi. Mi pengthah khat chu, Bible asei hi, mi pengthah khat chun, apengthah jouva aman chonsetna abol ahile, kipana aneilou ding chu. Ama a kona hi kipana mang ding. Ahinla, mi pengthah dihtah nahi ahile, achonse theipoi ati ahipon, amavang achonse jom theipoi. Alhahsamna a kon chun ahung thou kit jin, Pakai koma ahung kile kit jin, Pakai anga kipehlhahna anei til aman, lhagao kipana chu achang kit jin ahi. Tunia hin, lhepna idouna dingu jong, ahilouva le tunia, khonunga jong kinepna dihtah chu, itobang phat hung lhung jongle, kei vang hiche kinepna chun, kipana kanei jinge ti hi. Eihon lhepna ijona diu le, kipana dinmun chu igeldoh jing theina ding. Tu jingkah in, nang le Jesu Christa huhhingpu, nakimutona Calvary Cross, ahilouleh Jesu Christa tahsan a nasanna, nakisanna, athah beh a, nakinungvetna. Huhhingna chang chate ho hi, huhhingna loupi tah ichan niuva hi, ipi chu Pathen in eichansah uva, hiche chu solchah Paul in Philippi houbung mite henga, kipah thanom, hiche chu geldoh kipah thanom jing un, tikit leu kipah thanom jing ati ham? Akhatna in, John bung 3 chang 16. John bung 3 chang 16 hi ivet tengle, kipah thanom jing un, tikit leu kipah thanom jing iti theina diu hi lampi khat aume. Jesu Christa huhhingpa tahsan ho chu, amaho chu ipi changa ibola kipah jing ding ham, amaho chu lhepna ibola ajo thei ding ham ti tengle, hiche lai chun, amaho a dinga hin, Tonsot hin kemlou akipe tai ti chu. Pathen thangvah men. Amen. Jesu Christa huhhingpu a kisan ho a dinga chun, amanu amapa a dinga chun, tonsotna ahinna chu kem talou ding akipe tai ti chu. Hiche chu nangin nageldoh ji lou a, Pathen in tonsot hin kemlou eipe pa hi igeldoh ji lou jeh uvin, eihon, hiche tonsot a hin kemlou sanga chun, leiset nopsahna, dusahna khatvei ga neh a, khatvei ga bol a ga nopsahna kiti ho hi thupi jot igel jiuvin ahile, chuteng le hi ikipa nau pa hi, tikit leu vinge ti pa hi eihon, iti kit thei ji talou ahi. Tunia hi, huhhingna chang dihtah nahi a le, tonsot hin kemlou, nachan pa hi, nangin nageldoh a, leiset a thina um jongle thi kit talou ding, leiset a vo kikhelna um jongle kikhel talou ding, leiset a hi, eiho hi, ihetna, ihaona, ichihna, ibol theina, ihoina te ho hi mang ding, mang thei ding hijongle, Pakai koma tonsotna, nahinna jong kem talou ding, Pakai in eipeh u tonsot hin kemlou hi. Nangin hiche kipana dihtah chu, Jesu Christa natahsan a, hiche kipana dihtah chu nageldoh jing tengle, chonsetna lhepna te ho chu toh, lhepna dinmun hung lhun tengle, tonsotna hin kemlou chang thei pa a, chang thei nu a dinga chun, lhepna te ho chu, adou dan, alah dan, nathip dip ding ahi. Hijeh a chu hoi le hat mana hi, chonsetna te ho hi ot lele thei hilou ahi. Pathen thu mama a bou ahi. Jesu itahsan nau jong Pathen thu a kon bou ahi. Koiham Calvary Cross a aga thi, athi a, Jesu thi a aga mu a umlou ahi. Jesu leiya hung laiya, koiham aga mu a eiho lah a hi i um pouvin ahi. Ahinla Pathen thuhing natong chun, hiche thuhing chun na atong, atahsan jouse, tonsot hin kemlou apeh pa hi. Tunia hi, thah geldoh utin. Lhepna dinmun a, ahilou lhepna noiya umna laiya, lhepna to jing nahi lai tengle, kei hi tonsotna hin kemlou chang dinga chanu chapa, Jesu Christa jal a chu lhatdam chang kahin kei, hiche bol thei kahipoi ti pa hi. Tonsot hin kemlou nanga dinga, kipe hi toh nageldoh le chun, tunin Jesu Christa jal a, gal ijo diu ahi. Pathen thangvah hen. Anina hin, John bung 11 chang 25 hi ve leu hen. Jesu Christa tahsan ho jouse, Jesun amanu jah a chun aseijin ahi. Koi hijongle keima eitahsan a chu thi jongle hing ding ahi ti chu Pathen thangvah hen. Tunin, mi thina, ahilou le, thina nikho lhun tengle, eihon cross jouse a, mi chonse hen lang, mi chonse lou hijongle, athi ho jouse cross a, John bung 11 chang 25, akijih ahi. Akijih imu lai jeh hin, Pathen thu ahin, nangin hiche akijih namu lai a chu, nikhat ni tengle nang lhan a jong hi, kijih thei ding ahin, kigong ute kati nom ahi. Tuni hin, eiho, Pakai in kipah thanom jing un ati hi. Ipi jeh ham ti tengle, leiset a hi, natna ito diu hi, ina jiuvin ahi. Dammona jat chom chom, lunggimna jat chom chom, lungchamkim louna jat chom chom ho hi, itahsa u hin, niseh in ikidelpi jing, itoh jing uvin ahi. Chule hiche bana hi, hiche tahsa hin thina hin to ding, nikhat ni tengle leinoi a hung kivui nalai diu ahi. Ahin, Jesu Christa tahsan ho a dinga chun, tu jingkah in houbung mite ho, thi jongle hing ding ahi. Jesu Christa in amanu jah a chun, koi jongle eitahsan chan chu thi jongle hing ding ahi ti. Tunia hi eiho, tahsan cha khat hi ahile, tuni hin, hiche tahsa hi thi jongle, Pakai angsunga kahin kit ding ahi ti hi geldoh a, eihon hiche, Pakai angsunga dinga, Pakai masanga ibol theilou diu, chonsetna ho chu, ahiloule Pakai angsunga, Pakai mitvet dinga ideilou ho, thuseina hihen lang, natohna hihen lang, chena hihen lang, neh le don hijongle, Pakai angsunga, thi jongle, hing dinga chun um ahile, natahsa nadampehna hi, natahsanna pa chu mite hi musah in kati nom ahi. Tunia hi thi jongle kahin ding ahi tia laisah uva, huhhingna chang chate lah a i um uva, ahivanga, ahin kit tengle Pakai angsunga, nabol, natoh, natham ho jouse, nalamlhahna ho jouse chu, Pakai angsunga, nadinpi thei ding, ahilou le, Pakai mitmu a dinga chu, nangin, hiche ho chu, natahsa nadam sunga, lhagao lama gina nanei, Pakai gina nanei lou va ahile, ipi ham, hiche a chu kipana, namu a, nati kit le nadi kipana um thei lou ahi. Natahsa chun, lhagao a nachan ding pa chu nageldoh a, lhagao a Pakai angsunga nahin ding pa chu nageldoh a, hiche chu nageldoh, nageldoh kipana pa chun, natahsa tah hi, Pathen angsunga thenna ngai e, Pakai angsunga kitahna ngai e, Pakai angsunga hi, hiti ngai e ti pa hi, hiche chu nangin natahsa hi, napodoh thei teng chule, nangin lhepna te ho hen lang, ahilou le kipah thanom jing un, ti kit le vingin ati pa hi, nati kit le thei bep ding ahi bou ve. Tunin, ka kom le ikisung la louvin, ka kom le ikipana lhagao lama ikipana te ho hi, isudai jiuvin, ahilou le, Pathen deilou lama, naitohna kalsonna ding lampi igaito nau jong ana um jin ahi. Sopite ho, tu jingkah in, lha get ahitai. Ihinkho nung vet u hite. Thi jongle hing dinga najao ahi ahile, tunin nahin kit tengle Pakai, ahilou tua nahin sunga jong navahpa, nahinna napepa, nahinkho semhoipa, nangaichat te ho napepa, Pathen tuni chan gei napuipa hinkho, hiche hinkho namanna sunga hin, Pathen mitvet a dingin jong, lha get sunga hinkho mante ho, ilhahsam nau, ihatmo nau, ikipah theilou nau, ahilou le eisunoh phah ho, thil tamtah te ho, aum ahile tunin kithah gel u hite. Na, Bible in, Hebrew bung 3 chang 12 na chun hitin asei in ahi. Vo sopite ho, chingthei un, ajole ijemtin Pathen hinga kona pullhahna dingin nangho lah a jong tahsan lou, lunggilou pu um khauvin nate, ati chu. Tahsan lou ho umchan chu, nangho lah a konin, Pathen hinga kona pullhah theina, ahilou ahile eiho lah a kona jong hin, tahsan lou, lunggilou pu a um khauvin nate, ati chu na. Tijat a hin, eiho a ding hin, Pathen athu hi, o, lunggil tah hin, eiho Christian hinkho ding pa hi eivetpeh uvin. Hiche muna lha dinga chun, Pathen in eideilou dan pa hi, eivetsah uvin ahi. Achuti ahile tunia hi, ikipah theilou nau ipi um am? Na. Ikipah nau pa chu ijom theilou nau ipi um am? Eihet u ajiuva ipi um am? Ahilou le Pakai maicham phunga hi, eisunoh phah u ipi um am? Pakai mitmu a dinga eisunoh phah u ipi inei uvam? Bible vang chun, chonset tounan thisan soh louvin napang naipouve ati ahi. Tunin igamsung hung boi tai. Jan hin jong student tamtah thisan longa akhup koh loi, akhot koh loi, atungtun dup jen juna kijep jong atamtah aumin ahi. Tahsa lama nam ngailutna, ahilou society ngailutna, ahilou le kiloikhomna ngailutna, gamsung phattouna dinga nathoh jong chu asepoi. Lhagao lama jong hi, tahsa lama ihinkho ikat ngam doh bang uva chu, lhagao lama jong hi, eiho jong hi, thisan sohna ding chan gei hijongle, Pakai angsunga pan ilah diu ahi. Na, nomtah a hinkho hi, leiset chung hi eiho a dinga hi, nomtah a kichep a, golnop bolna, ahilou le kichepna gam chu hilou ahi. Christian te a dinga galmun ahi bouvin ahi. Idou diu tamtah um ahi. Hiche ho chu nangin nadou galkai teng chule lhepna khat chu nangin najo teng le vetang nakipah ding ahi. Jesu nanei a, Jesu Christa tahsan nanei le, ju donkhom pa toh na um ahi jongle, ahilou ahile, neh phalou neh pa toh um jongle chun, na umkhom chu ase ahipon, nabol, ama bol bol, nahin bol kha ding pa chu Bible eikichat piu ahi. Hiche chu Pathen hinga kona pullhahna dingin tahsan lou lunggilou pu a nalah uva um khante ti chu. Na. Eiho chu chonse theilou ihi tapouve, tina hilou chu. Ahinla chonsetna pa chu ibol theilou hilouvin, kibol theina hi vanga tahsan chate a dinga chu kiphal talou ahi. Hichea chonsetna a kona chu, chonse a thi ahitai ti chu la, tahsan chate ho chu. Achuti a le eihon chonsetna pa chu ibol bol nalai uva le, chonse a thi hilou ahi. Chonse a hing nalai ihiuve. Pakaiyin eingailutnau hi akidangin, aman eipeh ho hi, leiset chung, sana dangka jouse, leiset chunga thil jouse hin achoh thei thil hilou ahi. Hijeh a chu mihem lhagao khat hi Pakaiyin angailu in, thi jongle hing teitei dingin Pathen in thohgon aneijin. Hijeh a chu leiset pumpi sanga hi, leiset sunga thil, asunga thil um jouse sanga hin, lhagao mangthai khat amanthah ding hi Pakai Pathen in angailun ahi. Ajeh chu mihem jouse hi tonsot hinkem lou apeh nomin, hiche pehna dingin aman, hiche kotpa chu eihonpeh tauvin ahi. Ilut theina dinga chun eiho ikihambol diu angaiyin ahi. Tunin atahsan chate alut thei ding ho chu tonsot hinkem lou chang hi a, thi jongle hing ding ahita ahile, tunin ibola chu tonsot a hing ding, ahinna jong chu kemlou ding khat chun vannoi lhepna te ho hi, eiho hichea chu ilhuh jiu ham? Chuteng chule ibola ikipanau imansah jiu ham? Lheh thei ahipoi. Nanei nagou jouse, nahinkho pumpi a nalodoh jouse a jong choh thei hilou ahi. Thi jongle hing ding kiti hi, tonsot hinkem lou kiti hi amantam ahi. Abana hin, ven, John bung 1 chang 12 na chun, John bung 1 chang 12 na chu ivet tengle, Pakai Jesu Christa tahsan ho, amaho chu atahsanna nikho uva pat a chun, Pathen in amaho chu ipi asei em tile Pathen chate asah tauvin ahi. Na. Tunia hin, o, kei hiche venga um kahi, hiche khoa um kahi, ti maimai a kigel hih tang. Houbung mi ho, tuni hin, lhagao lama hi, lentah a ikigel ding uva kadeisah chu ipi ham ti tengle, eiho hi Pathen chate ihi tauvin ahi, Pathen thangvah in umhen na. Ama ana sanga, ama mina tahsan chan chu Pathen chate ahi theina dingun thu apetai ti chu. Pakai Jesu Christa ahung a chun, ahung a chun, nangma tahsan jouse hi, Pathen toh kimelma chun hijongle Jesu tahsan, Jesu thuhil tahsan chate ho jouse chu, Pathen in achate asah theina dinga chu thu ape ahitan ahi. Tu jingkah Pakai maicham phung ihung nauva hin, nangin, kei, hiche chu kahi, hiche laiya chu um kahi, ahilou hiche pa chapa kahi, hiche pa chanu chu kahi, hiche chu kahi, ti bouseh hin nakigel ahi. Tuni hin, Pakai a kipana inei jom theina ding uvin, tuni hin gel u hitin. Ven, Eden hon a chonset jeh a Pakai toh kilhon, Pakai toh kiguijop mat mihemte chu, chonsetna chun sukhen jongle, Pakai Jesu Christa jal a, atahsan chate ho jouse a dinga, huhhingna loupi tah a, hiche ahinpo Jesu tahsan ho jouse chu, Pathen in, Eden hon a, Eden hon masa chu, Pathen toh kikhenna hijongle, Eden thah Pakai Jesu Christa, Calvary Cross thi a, ama tahsan jal a chun, hiche Jesu mina tahsan chate ho jouse chu, Pathen melma hitalouvin, Pathen in leiset a adam sung uva jong, tonsotna dinga jong, Pathen chate asah ahitan ahi. Tunia hi, lhepna te ho ahung lhun tengle, kei Pathen cha kahi ti geldoh lang, ana pang tang, na. Nangma lhagao lampi dinmun navet tengle Pathen cha, naloi napai tale, nachena navana, khangthah te ho, nanu le napa um hijongle, khangthah te hon jong Pathen cha kahi ti geldoh hite. Minu mipa te hon jong, ichate ho, ahiloule insung ivetkol nauva hin, nei le gou jong ahi nai. Ahinla, Jesun asei ma bangin, mihem kiti hi changlhah kiuse ahing theilou ding ti chu. Atahsa ngaichat bouseh a chu, asuhbulhit ahile, Pathen lunglam chu atoh talou ding ahi. Masang jep a camp ibol uvin, houbung sunga teenage camp. Farewell jan a la ikimangcha uvin, mi atam jeh chun, gin aboi jeh chun, Khulip Bethel taona mol a teenage camp chu ibol uvin. Hichea hin speaker ho toh chate ho kihouna hi tamtah ahi. Church pastor khat hijeh chun, houbung dinmun itobang nam, ichate uva kona itobang feedback lah thei um am, ahilouleh ipi phatchomna, ilhahsam nau, kalhahsam nau ipi um am, ti ho hi akidong jingin. Speaker hon eiseipeh u chu hiti. Nat phalou jong tamtah igamsung u na. Pathen chate a dinga kilom hilou, nat phalou tamtah jong hi houbung sunga dimset in ahi. Tuni hin. Hiche ho chu Pathen chaten idou diu hi chu la. Ibola minu mipa te hon kichatna hinkho, ikichatpi diu chonsetna Pathen in ideilou diu pa chu chonsetna pa chu ingailut tuntun uva. Ibola Pathen chaten agin lou diu ho chu ginna hinkho iman ham kati chu. Ken vang Pathen mina Jesu mina kasei hi tu jingkah jong. Hilai a hi Jesu achen a, Jesu hi abon a lungthim pumpi a hi mun apia, Pathen tahsan dih tah nahi teng le, hiche lai mun a Satan in natoh lou ding. Ichateu ijat ham khat atao thei nailou ume. Amaho a dinga chu, lhagao phalou in na atoh louna dinga chu, minu mipa chu chate chunga mopo chu la. Minu mipan chate chunga mopo nau chu, minu mipa chu hinkho theng mana, Pathen dei a hinkho mana, Pathen lunglhaina atoh athamna hilang, a Christian hinkho la kisuh dia, achanu achapa dinga atao a le, lhagao phalou in na atoh lou ding chu. Kipa umtah khat chu, speaker hon aseina a kona chun, ivet na hile. Insung ijat ham khat na hin. Na, insung khat, insunga jong chun, lhagao phalou natoh loi, atong lou loi. Ibola nang chunga lhagao phalou in natoh a, ibola ama chunga lhagao phalou lut lou ham. Hilou a, ibola Pathen chate hithei ham ti chu. Hitobang dinmun ho chu vet teng le. Anu mopohna alen. Minu mopohna, Christian hinkho. Mipa mopohna alen. Amanu amapa, minu khat mipa chun, phatecha Christian hinkho mana, akilhan thenga, achate jong alhan theng teng le, Satan in hiche nu hiche pa cha, chate jong hile, hiche nu hiche pa chunga dinga chun, nase, agitlouna na atohna ding, amun umpoi ti chu, Pathen thangvahna. Oh. Tuni hin, thilha umlou hilou ahi, um ahi. Mu theilou a le Bible a kisun chu la. Mu theilou hui tobang ahi, lhagao iti tobang a mo jong leng ahi. Leiset chung hi, lhagao gilou pa, lenggam ahi ti chu o. Alenggam a chu na atoh nom ding chu la. Ahile hiche a chu ama vaihomna noiya umlouva, Pathen chate chu ihitah jeh uva chu, eihon hiche chu tahsan lou, hiche joh chu idoupi ding uva Pathen in achate hina eipeh u ahi. Pathen cha ihiuva le tuni hin. Ven, ama min itahsan uva, Jesu min a tahsanna nanei ahile tuni a hin. Pathen in achate ho eiho lhepna a chu, ahilou le agilou pa lungputna jong chu lhalou ding. Chuchu tahsa lam nangma lungngaichat ahin. Chukit tah le lhepna natoh ding ho jouse chu thisan soh leu ding hijongle idin ding uva hi Pathen in ei, achate eitilkhou u ahi. Chuteng chule nanga kona hi kipana, nathisan soh jongle nakipa ding chu. Nakipa ding. Lhagao a kipana nei dihtah te hon, tu jingkah hin. O, Pakai a kipah a thanom jing un. Tikit leu inge kipah a thanom jing iti pau. Eihon jong ikipa nau hi. O, tonsot hin kemlou chang ding hitauve. Ahilouva le, tunin thi jongle hing ding kahi. Chule, Pathen katahsan jal a chu Pathen chate ki. Leiset chunga napa cha sese a nakigel a. Ahilou nanu cha sese a nakigel lou ding. Tahsan chate ho hi, Pathen cha kahi. Kei bol thei poi, ka Pathen pa dei poi, ka pa dei hipoi ti pa hi igel thei teng ule. Eihon kipana jong inei ding u, lhepna te ho jong hi ijo diu ahi. Lhepna ijo lou jeh uvin. Lhepna joh hi eihon ihol thu uva, eiho in ikikailut thu uva, ikilah thu jeh uvin. Ikipanau tamtah hi amolin. Tonsot hin kemlou kachan ding ahi tia, nakipana nikho chu namansah jin. Chuteng le hiche kipana pa chu, kakom le nakisong lel jin ahi. Tu jingkah hin, Pathen tahsan chate huhhingpu, Jesu Christa huhhingpu a tahsan chate achan ding vang chu tonsot hin kemlou ahi. Thi jongle hing ding ahi. Ama chu leiset a jong Pathen in acha a asem ahi. Vangam a tonsot a dinga jong acha a asem ahitai. Hiche kipana pa le, hiche ichan pau chu, tunia hi thi jongle kachan ding ahi. Hing jongle kachan ding ahi. Thi jongle acha, hing jongle acha kahi ti pa hi geldoh utin. Hiche chu igeldoh uva, lhepna te ho idou teng ule, galjona inei diu chuteng chule, ikipanau tikit leu nge, kipah a thanom jeng un ti pa hi. Pakai le houbung mite, ihinkho uva isei thei diu ahi. Athu iseidoh ho, ibonchauva dingin Pathen in phatthei eiboh peh tauhen.